Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang anih tơjĕ. Gơmơi kơ lŏm tar ƀar anih rơbâo plơi ih ƀuh laih, gơmơi grăp hrơi mông gơmơi mđung đĭ kơ tơlơi ră pơdah kơ ƀing bruă mă, laih dơ̆ng kơ pôl ƀuôn hơkŭm, laih dơ̆ng wơ̆t mơnuih ƀing kơ pôl Yuan ñu dŏ tơlơi sĭ mlĕ, laih dơ̆ng hăng tơlơi mŭt dram gơnam djăp čar. Anŭn tơlơi đĭ pơyar ayŏng adơi ƀuôn sang, ta ƀuh hiư̆m pă, mơ̆ng pă tơlơi đĭ pơyar, tơbiă mơ̆ng kơ tơlơi mŭt tŭ ư hăng tơlơi phiăn arăng tơmă bruă. Laih dơ̆ng tui gưt hăng tơpul ƀuôn hơkŭm hmâo pơtrŭn. Anŭn kah ñu thâo đĭ pơyar kơ tơlơi sĭ mlĕ, ƀôdah djăp dram gơnam arăng tui tŭ ư mbĭt, mă dram gơnam kơ ñu, tŭ ư ƀôdah kơphê, pơdai, lŏm đa, mơnuih kơ̆t lŏn čar ta tui yua, ta tui sĭ čar arăng. Samơ̆ sĭ čar arăng djơ̆ mơ̆ tui hloi ta arăng kiăng, ta kiăng sĭ, mơ̆ ta sĭ kiaŏ tui Yuan pia hàm lượng tui ñu arăng kiăng. Ƀu hmâo ia drao, lĕ ƀu hmâo tơlơi soh sat, ƀu hmâo brŭ, ƀu hmâo gơ̆t ôh. Anŭn yơh dram gơnam ñu cam kết hăng čar arăng tơ anŭn. Bơ mơ̆ng tơlơi phiăn, mơ̆ng tơlơi phiăn dơ̆ng lĕ rĭm bĭt tơlơi mŭt tơma, tơlơi ƀuăn krŏng, laih dơ̆ng ñu ngă tui phiăn hăng tơlơi geh gal kơ mơnuih, mơ̆ng anŭn hăng tơlơi tự do thông tin, tự do ngôn luận, tự do lập hội. Mơ̆ng anŭn, anŭn kah ñu tui mŭt tơma yơh dram gơnam Việt Nam hăng čar mơkŏr tač ngao. Anŭn ñu dŏ tơña ñu tơ họp hội đồng hă anai lĕ gơmơi hmâo mă tơlơi rơtlê anai lĕ, tơpul črông sai ñu yap hội đồng. Ñu lĕ liệu Việt Nam sẽ được Hoa Kỳ công nhận như là nền kinh tế thị trường hay không? Anŭn dŏ tơña anai lĕ, đặt câu hỏi ƀing abih bang ƀing tơlơi ñu yua ƀing kŏ khua kơnâo, ƀing ñu yua trưởng phòng ƀôdah mơ̆ng công ty anai, công ty dih sản xuất dram gơnam anai lĕ ñu tơña đặt câu hỏi anai đa tleh mơ̆. Yua hơget gơmơi kiăng ră ruai tleh. Yua dah lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu hmâo tui ôh kơ tơlơi phiăn mơ̆ng thế giới mơ̆ng arăng hmâo pơtrŭn laih. Anŭn ñu lĕ thị trường thì phải do thị trường quyết định mua, bán, sản xuất, định hướng ñu yua, xã ñu yua hơi chủ nghĩa là gì? Chủ nghĩa xã hội chỉ có kinh tế tập thể cướp công sức của người ta. Anŭn tơlơi ta ƀuh yơh, sui ƀu djơ̆ bruă anai ôh kơ tơlơi pơhiăp bruă anai. Ƀing kơ Yuan kơ ñu, laih dơ̆ng ƀing čăt ngao mơsĕ mơ̆n. Anŭn gơmơi brơi ih hmư̆ kơsem lăng tơlơi tơña mă bruă ƀing tơpul tơ ñu, ră ruai. Ñu Jrai lĕ tơlơi tlaih čun, Yuan yua bình luận kơ tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam nâng cấp kinh tế giá thị trường kơ mơnuih čar ngao kiăng tŭ ư, sem lăng. Việc cơ quan Laih tơlơi cơ quan ñu lĕ xem xét hoãn kơ lĕ kơ tơlơi tlaih čun kiăng tơlơi sĭ mlĕ đĭ pơyar. Yua hiư̆m pă? Mơ̆ng hlâo tơ laih, truh ră anai kiăng nâng cấp kinh tế thị trường. Anŭn hă anai arăng hoãn kơ lĕ. Anai lĕ jing lơ dua, met wa. Anai sem lăng tơlơi yơh tơlơi dih. Ñu tơña. Đồng nghĩa với việc là sẽ có công bố là được kỳ vọng là liệu tới thời hạn này thì Việt Nam có được Hoa Kỳ công nhận là nền kinh tế thị trường hay không? Thì ý nghĩa của quyết định này thế nào, theo quý vị? Xin mở ngoặc, tức là sau cái thời gian dài mà Việt Nam được cho là hối thúc rồi vận động đấy, và sau khi đã được trì hoãn về cái mặt thời hạn cuối, tức là deadline mà dự kiến ban đầu là vào ngày 26 tháng 7 năm 2024, thì sau đó thì là triển hạn sang ngày 2 tháng 8 năm 2024. Thì trước tiên thì chúng tôi xin mời tiến sĩ Nguyễn Huy Vũ từ Oslo, Na Uy, mở đầu phần này. Xin mời tiến sĩ. Dạ, xin cảm ơn Quốc Phương, xin chào quý khán giả của đài VOA. Thì cái chuyện chống bán, cái chuyện mà Hoa Kỳ xem Việt Nam như là một cái nền kinh tế phi thị trường đó, nó đã có một cái thời gian rất là lâu rồi. Và Việt Nam không phải là cái nước duy nhất mà bị, gọi là, bị áp đặt những cái quy chế mà của một cái quốc gia được Mỹ coi là phi thị trường. Thì khi mà bị áp đặt một cái, gọi là, xem là một cái quốc gia có nền kinh tế phi thị trường á, thì Mỹ nó dễ dàng nó áp đặt các cái loại thuế, thuế chống bán phá giá nè, rồi nó đưa ra những cái việc kiện tụng là khiến cho cái việc mà xuất khẩu từ Việt Nam sang Hoa Kỳ rất là khó khăn. Yua anŭn ih hmư̆ laih kơ tơlơi sơkơi anai tiến sĩ Nguyễn Huy Vũ. kơ tơlơi arăng kiện tụng ñu lĕ jing liên quan kơ bruă kinh tế mơ̆n. Yua kơ arăng kiện ană ƀôn sang kiện kơ tơ ñu, laih dơ̆ng tơlơi sun ngăn, ƀôdah ngă tơlơi mă krư̆ ƀing cung cấp thông tin, tơlơi ană ƀôn sang, tơlơi sĭ mlĕ, ƀôdah tơlơi thông tin, ñu chiến lược, quyền con người anai lĕ jing kơnuk kơna cộng sản. Ƀu hmâo ôh Yuan anŭn arăng kiện tụng ñu kơnuk kơna cộng sản lĕ ñu ƀu dưi đĭ ƀơi anăp mă bruă ƀu dưi sĭ mlĕ ăt liên quan mơ̆n. Yua kơ luật ñu lĕ ñu luật ñu hmâo cụm từ ñu lĕ, tơlơi phiăn kơ tơlơi sĭ mlĕ anŭn. Tơdah lŏn čar ƀing sĭ mlĕ đĭ piar đĭ dih lĕ ƀu hmâo ôh arăng ană ƀôn sang ñu hmâo phản ánh ôh, hmâo hmâo tố cáo ôh, hmâo gơ̆t ôh lĕ jing ñu đĭ piar. Arăng tŭ jum nơ̆ng mơnuă ñu. Pơ tơdah hmâo mơ̆ng anŭn lĕ hmâo mơnuih arăng tố cáo đĭ ñu, soh tơlơi phiăn ană mơnuih, laih dơ̆ng soh tơlơi phiăn tự do thông tin, tự do báo chí, soh lĕ arăng kiện ñu lĕ jing dram gơnam ñu lĕ rút lui. Arăng ƀu tŭ jum jum ôh. Yua anŭn kơ tiến sĩ Nguyễn Huy Vũ anai. Sem lăng mĭt wa. Ñu lĕ. Nhưng mà trở lại một cái câu hỏi là tại sao Việt Nam gần đây lại trở nên kiểu như là rất là hối thúc Hoa Kỳ để mà thông qua cái chuyện là việc công nhận Việt Nam là một nền kinh tế thị trường. Bởi vì có cái nhiều cái ích lợi cho việc đó. Nhưng mà cái quan trọng nhất á, là chúng ta sẽ thấy như thế này. Là kể từ thời mà chính quyền Donald Trump lên ở năm 2016 đó, thì ông Donald Trump đã áp dụng rất là nhiều cái loại thuế lên gọi là cái hàng sản phẩm từ Trung Quốc. Đấy, để mà ngăn chặn cái sự, gọi là sự lớn mạnh của Trung Quốc. Đó, khi mà là Donald Trump mà áp đặt những cái loại gọi là thuế lên hàng hóa xuất khẩu từ Trung Quốc đó, thì dẫn đến là một cái nhu cầu của cái công ty Trung Quốc là chuyển hướng sang Việt Nam và chuyển hướng sang các nước khác nhau để mà từ đó sản xuất và chuyển hàng qua Mỹ để bán. Thì Việt Nam là một cái, gọi là một cái địa điểm phù hợp để mà Trung Quốc họ chuyển những cái công ty sản xuất sang Việt Nam. Đó, có thể là họ sản xuất những, chuyển những mặt hàng gọi là nó sắp hoàn thành thôi, qua Việt Nam lắp ráp rồi xong từ Việt Nam xuất qua Mỹ, thì sau đó là mượn cái mượn Ƀuh laih tơlơi ruă ruê kơ tơlơi phiăn, tơlơi sĭ mlĕ. Samơ̆ anŭn tui hăng ta ruă ruê lĕ mơ̆ng tổng thống Donald Trump 2016. Anŭn tơlơi tôm klôm ta ƀuh lĕ, mơ̆ng hlâo dih lĕ Donald Trump lĕ ñu tŭ ư ôh ƀing kơ pul mă bruă kơ anih čar Khač liên Trung Quốc anŭn. Samơ̆ yơh ră anai lĕ arăng áp đặt tơ ñu Trung Quốc hăng Việt Nam lĕ jing sa một ruột đuč. Anŭn kơ công ty Trung Quốc lĕ ñu pia Việt Nam lắp ráp máy móc ƀôdah Yuan pia các thứ vân vân. Sản xuất mơ̆ng čar ñu anŭn lĕ, mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, dram gơnam Trung Quốc, samơ̆ pia pơ anih lŏn čar Việt Nam lắp ráp, ñu sĭ čar Mi. Yua anŭn arăng phát hiện kơ tơlơi anai lĕ, jing ñu ƀu găl hăng tơlơi phiăn ta sĭ mlĕ ôh. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn ñu áp đặt thuế kơtrâo pơ kơ čar Việt Nam, laih dơ̆ng yua hơget mơ̆ng pă ñu hmâo thuế kơtrâo. Yua dah Việt Nam ñu lĕ, ñu ƀu ngă tui tôm klôm hăng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng mă bruă hăng ƀu tơlơi tơm tư̆ ƀơi kơ pul mă bruă, laih dơ̆ng Yuan pia tự do thông tin, tự do lập hội, tự do báo chí, kăt ƀu hmâo lĕ mơ̆n. Yua anŭn arăng lu mơnuih arăng phàn nàn ană ƀôn sang, ƀu hmâo mơnuih mơkŏn ôh phàn nàn kơ ñu. Chính thức ană ƀôn sang Yuan ñu pô mơ̆n, kơ tơlơi mlih kơ ñu, kiăng lui hĭ kơ tơlơi phiăn ñu iâu độc đảng, độc quyền anai. Anŭn mĭt wa. Yua anŭn arăng hơnai lĕ ƀuh tơm tơlơi anŭn lĕ. Nước Mỹ lĕ, lŏn čar ƀơi hiam, ñu tŭ jum abih bang yơh. Lŏn čar ƀơi ƀu thâo hiam, ñu thẳng tay, ñu từ chối dram gơnam. Anŭn mĭt wa, ih sem lăng tơlơi jĭt lĕ anai. Cái con đường Việt Nam thì sẽ nhận được là những cái mức thuế nó thấp hơn. Đó, thì Việt Nam giống như một cái cửa ngõ để Trung Quốc xuất khẩu đi các nước. Cho nên cho đến hiện nay á, là so với Trung Quốc á, thì cái Mỹ nó đối xử với Việt Nam về mặt thương mại á, nó nhẹ nhàng hơn nhiều. Là hầu như là Việt Nam mặc dù là bị coi là một nền kinh tế phi thị trường, nhưng mà giữa Việt Nam với Mỹ có cái hiệp định thương mại tự do. Cho nên một cái số mà loại thuế nó sẽ ít hơn nhiều so với Trung Quốc. Cho nên cái lợi dụng chỗ đó nên các cái công ty Trung Quốc nó Ih ƀuh laih kơ tơlơi mơ̆ng pă kơ tơlơi Trung Quốc ngă mơneč ñu kiăng djai kơ tơlơi Việt Nam ih thâo mơ̆. Anŭn anai tơ abih bang dram gơnam hàng hóa anai dih lĕ tui Mỹ ñu áp thuế kơ Việt Nam ñu trŭn yua dah tất cả thế giới anai lĕ abih bang tŭm kơ čar Việt Nam yơh arăng ủng hộ hàng đầu thế giới kơ tơlơi miễn thuế anai, giảm thuế anai. Samơ̆ ră anai cơ hội Trung Quốc ñu lợi dụng của Việt Nam, abih bang dram gơnam ñu tuh mơ̆ công ty Việt, công ty Trung Quốc Việt Nam, abih bang dram gơnam ñu mă dram gơnam Trung Quốc anŭn, dŏ Việt Nam sản xuất kơ nao čar Mi. Yua anŭn trŏ Mi hơnai tổng thống Donald Trump tui ih ƀuh laih blan hlâo anai tơm dih kơ pơdah lĕ mơ̆. Tổng thống Donald Trump ñu lĕ kơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ jing lợi dụng người Mỹ đôč, ƀu djơ̆ ñu thực tế nao về thương mại tự do, nhân quyền, lĕ dơ̆ng hăng tơlơi bình đẳng ôh. Anŭn mơ̆n ƀă. Mơsĕ anŭn mơ̆n mơi kơ tơlơi čun tơ̆n mơ̆n bơni, ta ƀă anai ta ƀă plơi ih sem lăng kơ tơlơi Jrai New Free. Mơ̆ng mơnit mông mơi ruă ruê dơ̆ng kơ tơlơi đah hloh mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng kơ̆t mơi lăng tơlơi pơhing grăp hrơi mông hrơi anai lĕ mơi pơdah đĭ tañ brơi kơ ană ƀôn sang sem lăng. Hiư̆m pă Yuan kơ ñu păng, laih hiư̆m ƀơi kơ ñu kiăng ngă mơ̆ng anai pơ anăp. Ră anai arăng ƀu tŭ jum ôh, hiư̆m pă arăng tŭ jum hă ƀu tŭ jum dram gơnam Cộng sản Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp. Ta sem lăng, lĕ truh mơ̆ng anai pơ anăp. Bơni ta ƀă anai ƀă plơi anai lĕ jing ngă pơčah truh 1 mơnit. Bơni ta ƀă anai, abih bang ayŏng tơlơi sem lăng.